Ӕмбисондӕн фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, адӕймагыл тыхы дуг куы скӕны, уӕд йӕ хъару дывӕр кӕны. Гуырдзыстон фӕсарӕйнаг инструкторты ххуысӕй алы ног хотых дӕр фӕлвӕрдтой ирон адӕмыл ӕмӕ ма Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджытыл дӕр. Цы бон уыд, тох кодтой хсардзинадӕй, фыдыуӕзӕг бахъахъхъӕныны сӕраппонд. Цӕттӕ уыдысты ӕппӕтмӕ дӕр, суанг ма мӕлӕты онг тохмӕ дӕр. 2004 азы куы райдыдта хӕсты, мӕ уӕд конкретный хӕст хъуамӕ уыдаид Тошыран. Үтхемӕ гуырджиӕтӕн сӕ пълан уыди пълан серенада. Сӕмӕй гуыпп ластаиккой, гуыпп ластаиккой, адӕмы афтӕ тӕрсын кодтаиккой, акъоппытӕ уӕлӕмӕ ма бырдаиккой, стӕй сӕхи сӕрдар уыди ахӕм пъланмӕ, сусӕгӕй ӕхсӕвыгӕтты хъамарстаиккой вилоскъотӕ. Мӕ адӕмы сагътаиккой. Ну, алчидӕр зыдта, ӕз дӕр йӕд мӕхицӕн дӕр уыдис горный рота, хӕххон рота, специального назначения мӕнӕн приказтӕ дӕтта министр обороны, чи уыди хевӕд хӕви. Мӕ лӕппутӕ хорз бакуыстой. Мӕ хевӕд ӕвсе бонтӕ бирӕ рӕтты уыдыстӕм, Присы лӕппутӕн дӕр хос кодтам, уалӕй Хъелесадырдӕм ӕхсыдыстӕм, уым дӕр мын базотӕ уыдис. Уый тыххӕй мӕ мах зыдтам, ома хъуамӕ рахызтаиккой, сӕ пълӕнттӕй фехъусын нын кодтой, куыд хъуамӕ сарӕзтаиккой. Тлиахъанай дӕр уыдыстӕм, Тлиахъанай нӕ лӕппутӕ къахгӕ дӕр фӕкодтой, мах лӕппутӕ. Уарайджы уымоны лӕппутимӕ дӕр уыдыстӕм, ссыдыстӕм имӕ, бирӕ фӕбадтыстӕм. Мӕ зыдтой гуырдзиӕгтӕ, уымӕ ос лӕппутӕ теннистӕ, подароктӕ нӕ уыдыстӕм мах дӕр, кӕйдӕр загъдау. Мӕ алыран дӕр, мӕ уыдыстӕм алы хатт дӕр сӕттӕ. Алы хатт дӕр уыдыстӕм сӕттӕ, боны дӕр уыдыстӕм сӕттӕ, мӕ ӕхсӕвы дӕр. Мӕнӕн уыди, мӕнмӕ уыди мӕхи махӕм лӕппутӕ, кӕд уыд, ӕхсӕв фӕрастой бадын. Мӕ афтӕ бадтысты, мӕ цъиуы, мӕ къӕсӕлы къӕсдӕр, уже хатыдысты, кӕуылт кӕсы, тынг хорз лӕппутӕ мӕм уыдис. Мах уыдыстӕм йӕ къуырныты, мӕ къуырныты мах скъахтам зӕххы бын горӕт сарӕзтой мӕ лӕппутӕ. Нӕ хӕрӕндон дӕр стыр икъорус автобус кӕй уыди, дӕр зӕххы бын нывӕрдтам. Мӕ штаб дӕр уыди зӕххы бын. Нӕ блиндажтӕ дӕр сты зӕххы бын. Чолник штаба, мӕ позицияты куы ссыди, уӕд хойдом ши хойдом кӕудӕм гом бынатудам куы бадут. Зӕн ардӕм, рочушай гом бынат. Ме бымӕ хизын кодтут. Ме уран хизын кодтой, ме уинӕрон куы схӕсти, ме квитта, мадам инджи бел шенней. Зӕмӕн ма ши хойнке бахиза, мӕ хойнке тӕккӕ дӕр сӕ тӕккӕ вӕлӕмӕ куы башицнӕм. Иде гурджиӕты сӕрмӕ. Бадой сыр. Матлиагана, мӕ гуыппытӕ кодтой, гуыппытӕ кодтой, къахын дӕр нӕ уагътой гуыппытӕ къахын. Ӕхстой мӕ, хстой гӕрзтӕ. Алы бон дӕр кодтой хсгӕ, хсӕвӕй бонӕй кодтой хсгӕ. Ӕмӕ дын нӕ фӕстӕ та, мӕ фӕстӕ, уый ашы хабар тыххӕй никуы ничи нӕ зыдта. Мӕ мӕ фӕстӕ та лӕуди Косты Толик. Василич. Кӕд ӕй нӕ зоныс, ӕрра Толик ӕхуыдтой, йӕ позивной та уыди Сирен. Мӕ мемӕ ӕфтадджын уыди, цымӕ везе рацӕуӕм куы зыдтон, сынчъкъутӕ ӕрхуыдтон. Сынчъкъутӕ машинӕ мӕгуыр ӕртӕ амардтой, фонджӕй амардтой. Рамбоитӕ мӕнӕ Мурайты косты хорз, тынг хорз лӕппутӕ уыдысты, мӕ сӕм нӕ хонджытӕ кодтой. Мӕ уымӕн та уӕле уыди батарея. Мӕ йӕм ӕз иу хатт ссыдтӕн. Зӕн мӕ мӕ марошу. Мӕ мӕнӕ куы федтам, мӕ пъасицотӕ куыд къахтыстӕм мах зӕххы бын. Мӕ дам мах гом куыстӕм, мӕ ссыди мӕ йӕ пушкъатӕ чи уыдысты, уыдон нывӕрдта орудиотӕ зӕххы бын. Тлиахъанамӕ мах дӕр ссыдыстӕм, уым къахтам позицотӕ сарӕзта, уый тыххӕй тынг ахсджиаг висат ауди бӕрзонд уыди. Хӕм куы бадтаиккам, гуырдзиӕгтӕ сӕ уӕлейӕ бын марш дӕр зынди, мӕ сӕ хатыдыстӕм, се машинӕтӕ сӕм басыди, сӕ сменатӕ кӕд уыдысты. Ну, алчидӕр зыдтам, мӕ мах уӕлдӕр доклад кодтам нӕ хистӕртӕн. Уым афтӕ, афтӕ картатӕ сныв кодтам, зыдтам ӕй, кӕсырон бадынчы, бадынчы. Мӕ дын иу рӕстӕг мӕ стӕй нӕ уже жавӕгтӕ баивтой. Мӕ уже жавӕгтӕ бадтысты. Мӕ хадонӕн бӕччон дӕвцӕ тыхсын кодтой чидӕртӕ. Мӕ гуырдзиӕгты уымӕ сисӕм усы висота. Мӕ дын комкоммӕ уӕлӕмӕ фӕсӕмч. Хер нӕ мохартӕвнӕм гуырдзиӕгтӕ уӕлӕмӕ фӕсӕмч. Хер нашы тъолик сыррай. Арри уӕлӕ дам лӕппутӕ шедам саразӕм, шедам. Журам нӕдӕт Давайзен сынчъкъутӕр ныккалдзӕн, ха-ха-ха, мӕ цӕлай радыдта уырдыгӕй уырдӕм гуыпп ласыд. Мӕй фӕйнӕрдӕм фӕтахтысты гуырдзиӕгтӕ. 24 азы Гуырдзыстон Тлиахъанайы бӕрзӕндмӕ нымад сахаттӕм куы баивӕрзтысты, уӕд сӕм афтӕ фӕкаст ӕмӕ ӕнӕхъӕн Хуссар Ирыстон кӕй систой. Ныфсджынӕй фехъусын кодта Гуырдзыстоны хӕстон операцийы сӕргълӕууӕг Иракъли Окруашвили, зӕгъгӕ, чысыл нӕ фӕллады суадзыны фӕстӕ та Ручъы тъанелы кӕй уыдзыстӕм. Гена фӕсӕфи мӕ бон лизын нал басин, фӕлӕ Гена, Гена куы нӕ ныхъхъӕр кодтаид, мӕ адӕмӕй лӕппутӕ куы нӕ фехъуыстаиккой, уӕд сын афтӕ БМП-тӕ дӕр сӕм сгӕпп кодтой, стыр мигӕнӕнтимӕ сӕм ссыдысты. Мӕнӕ Санахъоты Гена, мӕнӕ Жаннайы лӕппу, хӕуи та разӕй кодта къахгӕ, мӕ сӕ фыццаги федта, гуырдзиӕгтӕ уый федта. Мӕ ныхъхъӕр кодта лӕппутӕм, Арико, мӕнӕ дам ссӕуынч. Мӕ уый рчахстой, Гена фехстой мӕ фӕсӕвис. Мӕ иннӕтӕ, Гена сын куы нӕ уыдаид, уый дӕр стыр лӕгдзинад сарӕзта. Уӕд геноцид нӕ бирӕ ныццагътой. Фӕлӕ йӕ бон кӕй онгдимӕ, уыдон же ӕмбӕхстытӕ кодтой. Ну, Тынг кӕронмӕ нӕ Фӕлӕ Толик, мӕнӕ Косты Толик се хъайтарджын сарӕзта, йӕ лӕппутимӕ, нӕ Чочиитимӕ, мӕнӕ Темоитимӕ, Пушкартимӕ хонӕм мах абон дӕр. Бирӕ лӕппутӕ уыдысты. Ӕмӕ сыл уырдӕм аба беглитӕ ӕмӕ взрывнойтӕ ӕмӕ разрывнойтӕ ӕмӕ сӕ стӕхуыдтой. Мӕ цӕм воздухы ныскъуыды, мӕ ма цӕм акастаис, афтӕ лыгъдысты фӕйнӕрдӕм, чи бынмӕ, чи фалӕмӕ, чи кӕдӕмдӕр. Мӕ фӕрсын дӕр, чи тынг бирӕ сет кодтой. Стӕй мах нӕ хъуыддаг сарӕзтам. Стӕй уже уыцы хӕстӕй фӕстӕмӕ тлёхъанай тынг стыр хӕст ӕрцыди. Косты Толик куы ныккалдтой сӕ батарея куы цӕрайдтой уырдӕм ӕхсӕны къонетӕ уыцырдӕм. Къуылдӕм афтӕ сыма мӕнӕ къартауди сӕри, афтӕ цӕм зындысты. Уӕд уым лыгъдысты шай, шай бирӕ мӕ шашидӕр. Уыцы бон сӕ расырдта. Толик сӕ расырдта. Ерын Толик тыххӕй куы нӕ хъуамӕ зӕгъон, Толик мӕнӕ асы къуылдӕм кӕси фалӕмӕтӕ, гуырдзиӕгтӕ фалӕмӕ никуы хызтаиккой. Мӕ цынӕртӕ любой моментӕн сфӕнды рӕстӕгӕн зӕгъы, сӕ объездной фӕндаг кӕсуди паукыл. Хайда Толикы къухы уыдис, йӕ лӕппуты къухы уыди. Сфӕнды рӕстӕг дӕр сын ӕй ныппырх кодтаид фӕндаг. Сфӕнды рӕстӕг. Махӕм сӕттӕ лӕппутӕ уыдысты. Смазотан дӕр хуызӕн хӕст уыдис. Та уже гӕрстыр мигӕнӕнӕй гуыпластой. Фӕлӕ нӕ лӕппутӕ ортӕ Шанхайы бахизӕны, далӕ массивы бахизӕны, валӕ тъекъе нӕ цӕбун шалдӕр хат сӕ садбива. Фӕстӕмӕ цоздахтой шалдӕр хат. Гӕрӕстӕмӕ ма нуджы мӕнӕ иу Терликов нӕ дис Лёня мӕрдты рухсагӕд. Мӕ неуправляемый ракета кӕдунысты. Хӕдунӕ 89 штук авагъта дӕлӕмӕ. Мӕ иу сыппар сахат Шанхайы ахизӕны уыдисид. Пробка, пробка. Иутӕджы дӕлӕмӕ лыгъдысты, иннӕтӕ мидӕмӕ, гуырдзиӕгтӕм ныффидар сты. Мӕнӕ информация куыд цӕмилдӕр басыгътой. Фӕлӕ афтӕ ну хӕст хӕст у. Кӕмджы тыхст вӕййы, кӕмджы сывӕййы, кӕмджы хъару вӕййы, кӕмджы тъусаст вӕййы. Чи тӕрсгӕ фӕкӕн, чи лизгӕ, фӕлӕ нӕ лӕппутӕм хеваш дӕр, далӕ 89 азы дӕр. Ахӕм диссӕгтӕ ӕвдыстой, ахӕм диссӕгтӕ. Ахӕм диссӕгтӕ. Мӕ лӕг абон уырнгӕ дӕр нӕ кӕны. Так что фидар сты адӕм, тынг фидар. Ныфс сӕ уыд, бынтондӕр сӕ кӕй ницы бакъуылымпы кодтаид, фӕлӕ сӕ цин бирӕ нӕ ахаста. Ирон хӕстонтӕ сыл сӕхи фӕранкау куы ныццавтой, семӕ ӕнӕмсӕр тохы куы бацыдысты, уӕд ма фӕдисы хъӕр кодтой, Хуссар Ирыстонӕн кӕй ӕххуыс кӕнынц хъазахъхъӕгтӕ, зӕгъгӕ. Сӕ сӕрмӕ кӕм хастой, сӕ сӕрмагонд службӕты сын ирон лӕппутӕ кӕй куынӕг кодтой, уый. В основном мын иуылдӕр уыдысты аполлоновецтӕ, сӕ фылдӕр. Мӕ мӕ кӕдон нӕ уыдысты, мӕ рутой, фӕлӕ аполлоновецтӕ чи уыдысты, уыдонӕн абон сӕ фылдӕр уыдысты уацамонгӕтӕ. Сӕхи афтӕ джебӕх равдыстой. Мӕ мохтацын сӕ фӕндӕгтӕ, уӕлӕ сӕ план уыдис байсан руки фӕндаг байсан. Хъелысады рагӕпп кӕнын. Мах ма сын уым сӕ базар ссардтам, гуырдзиӕгтӕ уым базар стой. Мӕ хъуамӕ малленосни, афтӕ мӕнӕ арвы хъуамӕ фестадаккой фӕндагыл. Стӕй сын вертолеты хъуамӕ ӕрбакалдтай, уым цы сӕ ныфтӕттӕ систам, ӕндӕр кодтам, ам сӕ хистӕртӕм ӕрхастам, мӕнӕ ӕндӕр план, нӕ план фӕивта. Мӕ уыцы фӕндаг бахъахъхъӕдтой мӕ лӕппутӕ. Руке туннел куы бачахстаиккой, уӕд чи уартӕ махтыл, жомахтыл, валӕ къуыдарыфсӕгтыл ахизӕнтӕ, уыдис далӕ 20 азы мин фарассадӕ ссӕдзӕм азы куыд кодтой. Алӕ адӕмӕттӕ ралыгъдаиккой. Фӕлӕ сын нӕ сын бантысти. Стӕй нын уырысӕй дӕр уыдис ӕххуыс. Уырыс дӕр нын куы нӕ уыдаид, уӕд чидӕртӕ журы ма мохтын тӕнгыстӕм. Иу хаттӕй лӕм кодтаиккам, дыккаг хатт, ӕртыккаг хатт. Стӕй фӕуд кӕны, туннел ӕхгӕд куы уыдаид, уӕд чи дӕм ссыдаид, уырыс нын куы нӕ уыдаиккой. Сӕ ӕфсымӕртӕ дӕр нын тынг баххуыс кодтой, тынг. Алчидӕр сразу чидӕртӕ федтам, хӕсты мидӕг чи уыди, уыдон Стӕй уыцы рӕстӕг уартӕ уанатӕй дӕр лӕппутӕ ссыдысты, уый дӕр стыр операци уыди. Мӕнӕ сын сӕ куы ракодтой, сӕ ӕфсады сын куы ракодтой, мӕ сӕ горӕтмӕ куы кодтой. Стӕй уӕлӕ Присы дӕр бирӕ хабӕрттӕ. Так что нӕ лӕппутӕ, мӕнӕ ахӕм рӕстӕг уыди, нӕ? Ас рӕстӕг, зӕ хъуыды дӕр, видите, бонтӕ мын нӕ кӕн часто. Фӕлӕ тынг куыст бакодтой нӕ лӕппутӕ, тынг, тынг сӕттӕвдысты. Стӕй уже куы фӕхатыдысты гуырдзиӕгтӕ, уӕд ноджы райдыдтой сӕхи тынгдӕр сӕттӕ кӕнын, ашы чисти поли кӕсыди. Фӕлӕ там дӕр тынг ныхмӕ фӕлӕдысты лӕппутӕ. Уже нӕм опит уыди, ӕндӕр нӕм уыдис. Махӕн иует хӕви уыдис, иу ӕмбӕлтын хӕви уыди, мӕ махӕн бӕрзӕндтӕ нӕм бирӕ уыди. Малкӕйидмӕ дӕр кӕсыдаис. Йӕ уыцы рӕстӕг скуыстон вокзалы. Мӕ вокзалы мӕ рельсы бын кӕсы шпалотӕй. Хӕдуыдысты прессованный бетонӕй. Прессованный. Нӕмыгджын ӕххӕсти. Стӕй мах райдыдтам ӕртӕ слой, трехкотный блиндажтӕ хуыдич. Йӕ уӕлӕ сывӕрдтой хъӕдтӕ, бли зӕххы бын уыдысты. Мах уыдыстӕм иуылдӕр зӕххы бын. Мӕ джуди хуынчъытӕ. Кӕсы блиндажӕн исӕн нӕ уыдис. Иу накъот, мӕ обычно вӕййы дыууӕ накъот, фӕлӕ мах уыдис ӕртӕ мӕ цыппаргай накъоттӕ уыдысты. Мӕ лӕппутӕ зыдтой, ерын серенада сын хуынди, симфония хуынди. Фӕлӕ сӕттӕудысты иуылдӕр. Мӕ иу сӕ сӕстӕ ссыгъдысты. Мӕ куы базыдтой, уӕлӕ Присы дӕр куыд обстрелы, мӕ мӕн дӕр кодтой обстрел кӕнын Толики дӕр. Мӕнӕн куы не ссарыстой, уӕд уже лӕппутӕ сыдысты, шпалотӕ ӕфтыдтой, хъӕдтӕ ластой, блиндажтӕ арызтой. Мӕ вот зӕххы бын бырыс, мӕнӕн ныфс уыди, зӕххы бын тынг ныфс уыди. Луговойтӕ дӕр ныдысты. Так что вохстӕ не рбастой, куы алы рдыги дӕр, алы метрӕй метрмӕ, 2 метр, 3 метр, 5 метр, ну, уже позициямӕ гӕсгӕ. Вот алы рдыги дӕр лӕуди мигӕнӕн. Ирон хӕстонты удварн уынгӕ Гуырдзыстон сонт кодтой ӕмӕ дарддӕр арӕзтой ирон адӕмӕн геноцид. Фӕлӕ уӕддӕр Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджытӕн сӕ ныфс нӕ саст. Сӕ архайдӕй Гуырдзыстонӕн карз ныхкъуырд лӕвӕрдтой, алыварсонӕй дӕр ӕвдыстой, сӕ бон кӕй уыд, цыфӕнды стыр тыхы ныхмӕ дӕр ныллӕууын. Иу тохӕй иннӕмӕ саст Гуырдзыстоны хӕстонтӕн сӕ астӕуы магъз. Мӕ нашы мигӕнӕнтӕ махӕй зыдтам, стыр ракетӕтӕ кӕд уыдысты. Уыдон тынг ӕххуыс кодтой махӕн. Зонгӕтӕ дӕр ныджы вертолетчиктӕй дӕр уже рахастам. Мӕ нурста у не проблемы реактивный снаряд. Вертолетты вӕлӕй вӕйм барабанта мӕ афтӕ тӕрынч мӕ адӕймагы шокы падынч. Мӕ цӕ фыццаг луня райдыдта хсын. Йӕхӕдӕг сарызта установка, edelő вехскулес, мӕ фехста, мӕ мюхот ластой сте аркудам дӕр шири, сте але мигӕнӕн дӕр, уый шур мигӕнӕн ник фехалди, сарызтой ве. Взӕрст алы хъуыддаг дӕр. Иу хатт нӕм ссыдис, ӕрхастой кӕсӕдӕр ракетӕтӕ. Сӕ дӕргъ уыдис вӕччын иу метр, кӕд фылдӕр нӕ уыдис. Трёхступенчатый схоны. Чи хаттай фехсай, датахти мӕ, йӕ заряд ныггуыпп ласта, мӕ та нускъорыны радта, мӕ та адарддӕр кодта. Мӕ дыккаг хатт дӕр ныггуыпп кодта мӕ. Вот я мӕ иу хатт, мӕ чи хъуамӕ фехстай, та йын сарӕзта установка. Установка та рельсыл сӕвӕрдта, ныффидар ӕй кодта. Мӕ ide хъуыди электрический заряд ын уыди. Ме ауагъта, вӕнгӕ дӕр ах, ах, мӕ сте афтӕ ис афтӕ, вӕччын минуты бӕсткунд рашыдис. Мах хӕмунӕр ӕрбашыди, мӕ дыууӕ дӕр адымдта знӕгтӕ. Леня тынг ныфсхаст уыдис. Сте йӕ шуры сывӕллӕттӕ никуы тыхстысты. Леня кӕм уыдис, уым алхатт уыдис порядок. Her маше улгасналу я позивной тавди Норман. Хызын ямади ӕфсӕддон хызын. Къофе, шидӕр хӕринӕгтӕ, салатӕ, нуры, хахы, цывзы алхатт дӕр ямадис. Ну, тынг, тынг мӕгуыр, мӕрдты рухсаг. Тынг лӕгдзинӕдтӕ равдыста, йе номӕн ын фылдӕр хъӕуы кад кӕнын.